English, Tagalog, and Bicol translations. Appear, nakikita, nahihiling, appetite, gana, apply, maglagay, maglaag, appreciate, nakita ang halaga, nahiling ang halaga, approach, lumapit, rumani, appropriate, tama, aptitude, natural na abilidad, kakayahan, archaic, paso na, sobrang tanda, kurang na, archer, tao na gumagamit ng pana, aristocrat, pinakamataas na klase ng tao, halangkawon ang pagkatao,